cidam ludamna hong pia in ah tuni in ah Seattle a om i le ngaih lawm le gual u le naute tawh Topan kimusak in ah ama pawlsa ni siangtho ni in ah ama min phat khawm thei ding, ama kammalte kikum khawm thei ding, ama hoihnate pulak khawm thei ding in ah hoih hun pha hong pia tawh Topan minthanna pahtawina tang masa ta hen. Tuni in ah hih dan hih banga kong om theih, kong din theih nadingin ah Topan cidamna hong pia ahih manin ah a masa in ah Topa tungah nakpi takin ka lungdamna gen nuam masa ing. A nihna ah hih kong pai theih nadingin ah geelna pen sawtpi hi napi in ah hih pawlpi lian kong sik theih nadingin ah sawt het lo kal khat kal nih zong hilh het lo in ah siapa phone sat tak ciangin ah ama kiang kong pai thei diam hi lo in hong pai ding ka hih manin hong kikhawm ding hi ing a kici ziau hi in ah, ahi hangin ah siapan itna le Pasian a it man le hong deihsakna tungtawn in ah upate ahi zongin ah makaite na khangno lam hi ta leh upa lam hi ta leh mate numei lam hi ta leh bangmah pau a bangci dia thunawngkai om het lo taka tuni khangno hun kekkek ni banga zong mate hun manpha ka ngah tak ciangin ah Topan kei ko nuta i kalsuanna hong ompihna maipha hong piakna bek tham lo in ah tua tungtawn a a zat ahi siapa tung mahmah zong nakpi takin lungdam hi cih tua ka lungdamna ama tung le a diakdiakin pawlpi a seppih mate upate siate sia siamahte a kipan na bek tu tawh nakpi takin ka lungdamna hong gen nuam ing. Bek tham lo in ah zania humsel a ka gen mah bangin ah airport panin ah tu zingsang ka vak dong hih dang ka tun dongin ah a kitangsam bang nekna dawnna hi ta leh paisuk paitohna hi ta leh hong buaipih amah le a innkuan tungah zong nakpi takin ka lungdamna gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah den tak ciangin lasakna hong nei ding ka hi a, tua tengah music hong tumsak dingte zong lungdam. Zania i kikhopna innteekte ahi zongin i lasinna innteekte mate a minin hong lo to nawn kei ning. In ah nakpi takin note tungah zong lungdam mahmah hi cih zong gen nuam ing. Humsel ah zong hunpi nong tangsak uh a, hih tengah zong hunpi tangsak in ah kei pen Pasian thupha tawh la zong Topan ama minthanna dingin ah hong zang ahih manin la zong sak dingin siam pen ing cihna hi lo zaw in ah ka hihna bangbang Topa mai-ah hong sungkhia ding hi zaw ka hih manin ah a thakin ah tuni in ah Topa hong piak hun hoih hun pha sungah ama hoihnate kikum khawm a ama minphatna late i sak khop ding mate tua ken a thakthakin ah hong gen nuam ing ei. In ah den tak ciangin ah bang hanga US leitangah Topan thupha hong piakna ah mi tampi takte pen US pana gospel a pai kawikawi takte a hang khat om hamtang ahi ve maw? A hang bang hanga hih tengah hong dinga Pasian kammal ahi kei leh teci hong pang thei hiam cih tua zong gen nuam. Bek tham lo in ah Pasian kammal zong pulak nuam in ka hun hong hih semsem dingin tua kawmkal ah den a i lawm nem mate i lai a nu a dia khangno in a gen mah bang kei zong ka speed pen manlang mahmah hi ve. Nang nawh ngaih mahmah kei ua tel mahmah lo di pah maw? Amah sang manlang zaw lai ding ka hi ve. Lawmte siate khat Indiana a Sia Thang Sia pan bang thei in cin aman bang ci hiam cih leh i siamah nu pen la bek siam ka sak kei leh thunawh gen zong siam ahi ci se ahi ve. Tua i ci thunawh gen siam ka hih tak cianga a ngaihna siam kei ua le pen tel mahmah lo ding. A tawpna ah na theihnop kiukiau bang amah le siapa tung bang na na dong kik ding cih khawng ahi kei a le pen thunawh gen siam cih taka siam. Hia Sia Lang Boih ten thei ding, Sia Pau Sen, hia Sia Kum Neute khuapih maw, Sia Pau Sen hih teng si kha ngei diam hong pai lai in ah amah pen ka sia masate uh hi in ah thu a gen takteh tua kei dan a gen le pen kuamah i delh hi lo napi in nawh gen ahih tak cianga bangci dinga a pau a nung le a mai kitukalh den kei ahih tak ciangin ah pawlkhatte in nang Sia Pau Sen nau na hiam hong ci thei uh hi ve maw? In tua mah bangin ah kong gen siam kei phial le zong mate hoih taka nong ngaihsiamsak nading uh a masa in thu nuam ing. Tu in ah music te hong sam nuam ing in ah khangno ni ahih manin ah zania ka lalepna pana special taka request maw, Zogam zun ni a cih i meina ma ding hih kamah i tun tak ciangin ah i zun theih ding tampi tak om a tua sunga dingin ah khangno pahtawina ci ding, ahih kei leh thapiakna ci, ahih kei leh thuhilhna ci ding hiam maw? Hih la pen Zomi khawmpi ah ka sak hi in ah ka sakna a hang pen a la aw ahih leh pen Sen la pan hi in ah a mal tak cianga George Kham maw, tua U Kham Nang Lian Kham phuah hi in ah, ahi hangin a malte thupi sa lua ka hih tak ciangin ah hih khangnote in ah hih la tungtawn in ah i nuntakna, i minam a ding, i pawlpi a ding, i Pasian minthan a ding, innkuan a dingin ah pilvang le vakhu banga pilvang a maw, gul banga i pil bang cia, vakhu banga migih a gul banga i pilvang ding mate tua la hi in cin tua hong sam phasa ning in tua khit takteh a banban in ah i mabante zom toto ni maw? Pal lai lian a tang cil a tuai teng aw, lungsiat mak cin. Tuai lia le tangci le tuai teng aw, i Zogam dawn bang suakkil bang khanna, ci le tuai lia le tang sinlung khau bang hual khawmin, i Zogam kia bangin zun dek ve ni. Lia aw nang na pal lai zang siam inla, zin lengmang siam silsing gam namdang pan. Lia nu pal lai nunna, suse nuamte khuai bang thul, segul bang pil, khuva bangin migi aw. Zang siam ning ka pal lai hun hoih tom ka zu, sian mangin na lungtup phu bang pho zak hen. Topan thupha hong pia hen, sian mang vaihawm siam nau bang, a sang ding sia na lum bang hong sung hen aw. Pal lai lia le tangci le tuai teng aw, i Zogam dawn bang suakkil bang khanna, ci le tuai lia le tang sinlung khau bang hual khawmin, i Zogam gia bangin zun khawm ve ni. Lia aw nang na pal lai zang siam inla, zin lengmang siam silsing gam namdang pan. Lia nu pal lai nunna, suse nuamte khuai bang thul, segul bang pil, khuva bangin migi aw. Zang siam ning ka pal lai hun hoih tom ka zu, sian mangin na lungtup phu bang kho zak hen. Topan thupha hong pia hen, sian mang vaihawm siam nau bang, a sang ding sia na lum bang hong sung hen aw. I Zogam in dawn suang ding a hai bang ngak la, sian mang lau kawmin zu ni lia le tang aw. Khut khat tawi khe khat khai, mah lo bang pang khawm leng e, i Zogam pak bang hong pal lum ding hi. Lungdam mahmah ei. Tuna a kizom in ah, Sia David Kham hong phuahsak maw, Nuam semsem a cih tawh Pasian min phatna lang nei ning in ah, hih pen naupang note bangin action ah maw, hih khawng na na lam uh diam thei keng in ah, a na lam letlet hi in ah, i kha nuntakna a nopsak, i nopsak theihtheih nading ah, mate i nopsak semsem theih nading ah, aman, ama i siapa mah, ama in zong a phuah laitakin ah, ama kha nuntakna a lunggulhna, Topa lunggulhna le amah tawh kalsuan ding a lunggulhna maw, tua lai manin hih la tungtawnin a thakin ah tha i la khop dingin ah, Nuam semsem a cihna tawh khatvei tha la khawm kik ni leh. Sawl bang heina peuh Jesu tawh tonkhawm den, lingkawm suangkawm dong khol mah ta leng, sianin hong zun tha hong dim zel, lungnuam maitai in, kung dong ka tai lukhu ka nai semsem. Sawl bang heina peuh Jesu tawh tonkhawm den, lingkawm suangkawm dong khol mah ta leng, sianin hong zun tha hong dim zel, lungnuam maitai tai in kung dong ka tai lukuk a nai semsem. Lungsim lau kha hong damsak hi. Upna tawh ka sikna khempeuh hong pia hi. Muihuah zing zong le lau kha siangtho mei hong ta ka lampi la nuam semsem. Sian tawh zing vaihawm kua bang ka hi laiteng ka singlamteh pua in ka pai zel. A nisimin hong hopih zel, gia bang hong zun den an la dingin Topan kei hong sawm. Sian tawh zing vaihawm kua bang ka hi laiteng ka singlamteh pua in ka pai zel. A nisimin hong hopih zel, gia bang hong zun den an la dingin Topan kei hong sawm. Lungsim lau kha hong damsak hi. Upna tawh ka sikna khempeuh hong pia hi. Muihuah zing zong le lau kha siangtho mei hong ta ka lampi la nuam semsem. Lungsim lau kha hong damsak hi. Upna tawh ka sikna khempeuh hong pia hi. Muihuah zing zong le lau kha siangtho mei hong ta ka lampi la nuam semsem. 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 Lungdam mahmah ei, music hong tumsak ne a tate Topa a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah music nuam mahmah khawng a lasak cih khawng zong haksa veve maw. Gospel i pai tak ciangin ah la le phun ding cih khawng haksa mahmah in ah tua kawmkal lakah noptak a, a diakdiakin ah no share dela omte siapa mahmah hi ta leh ah, i Sia Khum Neute a kipan maw, music siam vive siapa bang, amau hun lai-a a nasia mahmah maw. Siau ni in ah, tamzaw in zong thei kha thei ni in ah, i Malaysia om a pawlpi khat ah bang om hiam cih leh khangnote ahi limlim nak leh pen kuakua hi leh leh music in i lungsim pen hong luan mu, hong influence mahmah leh i uk tek ai ve maw. Ahi a pastor pan ah music uk kilkel lo i tak ciangin a khangnote in ah hun awng takte la sa nuam leh dawng thum ciangtan, khangno tam cih taka tam mate. Tu khawng takte nupi papi teng pen tua lai khangno hi ding i ve maw. Ahi hang a dawng thum a kiciangtan takte thum teng a masa thum teng in sakhan a nung lamate a sakhak lo takte tua pawlpi bel a tawpna bang ci a si a suak ai ve maw. In ah sia music uk hoih i neih khang zong pen khangnote i hamphat mahmahna khat maw. In zani bang la sin kawm in ah hawlute bang tu lai-a hawlu tum pen kitum mang gawp lai tak ciang a hilh pak cih khawng pen ei a ding a knowledge a khang hi pah e. In ah tua bang a, pawlpi sia veve lakah music a uk le khangno a vei naupangte bang zani hum sela thu mangin siapa mit hek en geugeu in ah dai khipkhip cih khawng pen a haksa mahmah maw. In Topa in ah i pawlpi hong makaih in ah lasate zong siam, music tumte zong siam in ah, hia siapa kipan hia khualtawngte khawng zong maw. In amau a na siam mahmah, amah om ahih tak ciangin ah, a kim a pam a omten zong tampi tak phattuampih le pawlpi zong phattuampih ding cih pen bel la music tum siam khat i omna ka le pen a lulu tawh a ki-uk ahih manin tuate i luan mumu nuai ah maw a ki-om ahih manin a hampha hong sa le hong ngeng mahmah bek tham lo in ah lasate zong siam, tena nenemte unau teng ci ziau nei maw amah, thei ahih manin ah tua lo ka zinnu Nancy bang zong hi e. Tuate dena praise and worship makaite cih khawng zong na aw tawh bel, vam thei peuhmah i maw, kei bang kong sak ding ka dip ko ci zen note mai-ah. Bang hang hiam cih leh, i kum zong tam ta, nidang dan khawng zong sa vava zo nawn khol lo i tak ciangah, khat veve tak ciangah, Pasian min phat hi kei lehang, siamna lak lang bang hi lehang bel sak loh zawk ding pian hong tam ta maw, tuhun tak ciang. Ahi hangin ah Pasian min phat ahih manin ah kidingding zo laite ahih manin ah pawlpi pen hampha hi uh teh ci hong gen nuam ing. Dena, sia pan ah thunget ding pia ding cih tak ciangin ah, hia lawm lang buin a gen mah bangin ah, tua tawh kisai tuni in ah ken tua mah zong bulpi haw gen nuam maw. Ahi hangin ah tua mah deuh in ah bang hang a hih gamtan ah hong pai a gospel hong pai cih tomno khat gen dingin, tua khit takteh la dawng khat hong sa ding, tuate, hanthotna maw, teci panna ci zo ding hiam khat hong nei toto ning in, nai ben ka neih theihna dia ka phone ka gei a koih ing in maw. I hun hong a manlang thei thei in ah, a kisap pa leh deihtakin ah sipit hong tai ding in ah, hi ci ni in ah, nambat khatna ah, hih tan kong sik theihna ding in ah, dena ka gen mah bangin Pasian hang hi ci nambat khatna gen nuam ing. A nihna ah, keima nuntakna hong thei kha ahi zongin ah, a za kha ahi zong tampi tak om ding. Hi mah ta se leh, a gina lo dinmun, a puk mahmah, a puk mahmah cih bek hi tuan lo in ah, kha lam hi ta leh, leitung thu ah hi ta leh, awmtal na lengah zong a pai zo nawn lo dinmun nu, bang hang a hih tengah hong tung thei a, bang hang a note mai-ah ama min tawh hong kalsuan thei ka hiam cih pen den tak ciang ka hun zat nang gen ding ka hih manin ah tua pen teci panna in ah hong koih lo in ah, ahi hangin ah tua kong pai theihna ding, hih bangah kong tawsawn thei ding, hih tan kong tun theihna ding a cih a hangpi maw. Nam nih om in ah, a beisa 2019 kum tu bang hun a kipan a ka kipat uh, hih theihna ka leh ci in ah, ka pil man uh hi lo, ka siam man uh hi lo, ka hih theihna bangbang tawh Topa ding ka kalsuanna uh ah, US state ah tuamtuam le pawlpi a om khempeuh bel ci ngam keng, a tamzaw bang Topa in ah hong siksakna a hang pen, hong tawsawnpi penpen Topa in ah, US leitang ah haksat gentheihna thuak a, bangci lunglen khuangaihna ahi zongin nuainetna tampi ka thuak khit tak ciangin ah Topa in ah hong sapna pen bang hiam cih leh, meigong tagahte a itna, veina, lainatna neih theih dingin ah kei i nuntakna mahmah tua dinmun ah hong koih khit tak ciangin ah, tua hangin ah ka nuntakna, ka hih theihna bangmah om kei zongin va pai lengleng in Pasian min va phatin, teci va pangin hi leng, 10, 20 peuh, itna tawh, Pasian itna tawh hong kipia hen la hi leh, hih US ah ka om a ka zin theihna sunsun tawh inn lama om, meigong tagahte adingin ah ka huh theihna om kha kah leh cih lunggulhna lian lua ahih manin ah, maitang sing hawng bel lian a, US leitang ah om hi hang, na sem kawm, ka tapa sang kah kawm, Sani nipi taikhia in ah pai lengleng in ah ka nuta uh a mawtaw tawh ka tunna uh ah mawtaw hawl in ah a tun lohna val leng hi. Tukal bang hun tom i cih hangin ah ko a ding a ni nga ni la kikhak in, nipi ni kikhak ahih manin ah ka hun uh lem ahih man a hong tung zo hi ung cih tua hong gen nuam hi ung. Bang hang hiam cih leh US leitang i om tak ciang, Pasian thupha i sang a, nuam i sa a, i cidam nak leh na sem peuh leng ei i nek tawm ding tawh kilunghimawh nawn lo ahih manin, tuate kawmkal panin ah haksatna den a, zania, humsel a ka gen mah bangin ah a nuamsa a tung kuamah om lo, a diakdiakin khangnote ahih leh tu ta dih bangmah theih lo hangin ah, ei a nu a pa le khangno pawlkhatte in ah haksat gentheihna, natna satna tampi le, vai tampi takte i kantan khit takte, hih leitang i om khat khit a, na i sep a, sum le pai i muh khit tak ciangin ah mite ading thupha i suah theih khak leh ci in ah tua lungtang mah zong mate nei in ah ka paipaina gen in ah tua tungtawn in ah, a lunglutte in ah hong panpih nuam amah hi a leh kei leh na sem khawm ni ci a hong zawn kawm a tua a zin kawikawi hi ung cih zong gen nuam ing. In a beisa pen ah 2019 ka ki-apna pen meigongte a diakdiakin ah mi i pampaihte, meigong i cihte pen maw, mi kisimmawh ta kei leh amau nuntakna, amau khuasak zia pen a hehpihhuai hi ta. Kuaman koko ta kei leh, kuaman simmawh ta kei leh, kuaman in hoihtak na hopih na leng zong amau le amau na kisungsia ding dinmun hi ta. Tua bangte pen Topa in ah, itna veina hong neisak ahih manin ah, tuate veina hong nei ahih manin ah, a beisa 2019 pen tua ding a nakpi taka zin, ka zin takteh ka phawk khat le ka muhkhiat khat, Topa hong theihsak thu khat bang om hiam cih leh, tun zong no cialpi na nei ding in ah, zani zong siate in ah, sia innkuan, thugenna zong nei in ah, ka paipaina zong gen thei zel in, ka gengen leh Topa in kei sep ding a hong koih khat bang na om hiam cih leh, dena ka gen pang mah bang, ya lawm lang bawh in a gen mah bangin ah, i minam sungah bangzahta crusade kibawl in, bangzahta camp a kibawl hang, i deihsak tata pen tua crusade ah hong pai ngei lo. I deihsak tata pen tua camp ah kihel tuan lo. Hong pai khempeuh ei a lawp teng mah hi den kei, nuam a sa teng mah nuamsa. Tua i tak ciangin ah Malaysia ah operasi i lut banga tu-in ah i gamah operasi lut ding cih Topa in ah mi kiangah ka gengen pen nang na sep ding hi cih tu kum a Topa in a thakin a vision hong pia thak maw. Bang hang hiam cih leh, tu-in ah den a ka cih mah bang meigong tagahte zongin bek tham lo, kha lam a thanem vak lak pen biakinn a tun nading pen gen na vet om lo. Kei bang ka neu tung ci phial leng kum 12 a piangthak hi napi, ahi hangin ah US ka tun tak ciangin ah a piangthak nu khat na leng biakinn tung lo a kha tha nem a ka kha bei liangah ka om hun na lengah ka inn sungah hong kilut henla tha hong kipia leh i ut mahmah hun a tam mahmah hi ve maw. Tua bang mite zongkhia a khua khat khit khua khat, inn khat khit inn khat sik a Pasian thu gensak ding, kei i tha tawh bel ken cin zo lo ding ka hih manin ah, i tua ka pai kawikawina pan a Pasian itna tawh hong kipiakhia sumte a lang maw, a langte pen Pasian nasepna kha a dingin ah nasep ding cih pen Topa in ah vision hong piak leh tua khat hong theihsak tak ciangin ah, a nambat khatna meigong tagahte huh lo ding hi tuan lo in ah, nambat khatna ah a kha mahmah uh haksa ta lehang, Jesu nei in hi lehang i haksatna sungah i lungkim e. Genthei ta leng, i nek ding om ta kei leh Jesu nei lehang tua Jesu sungah lungnopna om ahih manin ah, nambat khatna a kha mahmah uh mukhia in, tua tungtawnin ah meigong tagahte i omzia khawlzia tung, bangci dia zongkhia in mate huh ding cih pen Topa in hong theisak ahih manin ah, tukum 2020 kum a dingin ah ahih leh khamangthang mat kum ci ding ci-in ah ka kum kei i tukum a ding ka kalsuan ding ka cih kawmkal ah ken ah zani a ka gen mah bang lungdam kum ci ka hi ve maw. Lungdam i cih ciang zani a ka gen mah bang nambat khatna Pasian lungdam ding. Bang hang a Pasian lungdam ding hiam cih leh khamangthang khat pen leitung khempeuh sangin ah tua khamangthang khat pen manpha zaw hi a ci Pasian. Tu-in ah Pasian a dingin ah i hih theihna bang sumte piakhia in, tua kawmkal ah tua sum i piakkhiatna tungtawnin Pasian a it leh Pasian gupkhiatna thu va tangko in hi lehang khamangthang tampi tak Topa kiang tung hen lai leh Topa lungdam ding a, bek tham lo in tua Jesu a ngah kha, a nei kha tua nu tua pa lungdam ding a, a sem kha lungdam ding a, ei a piakhiate lungdam ding cih lunggulh lua ka hih manin ah a huampi a lungdam koh kum ci-in ah, kei i tukum a ding ka kalsuanpih hi a. Tua teng mah tawh hong kalsuan in ah tukum bang zong khatvei takteh, nungkum a ka vision teng man khin ta leh Topa in kicing cih ahi lo hangin ah a hoih khawm hong pia khin ta ahih manin ah khawl ning ei ka cih hangin ah tukum tak ciangin ah, khawl ding cih ta den ah hong tawsawn ding tampi tak mate, ei ci le san a zawh loh, kei mimal in a zawh loh, i mipite kiang pan gen in leng khat le nih in hong lunghimawh henla, hong veipih henla, semkhawm leng na lianpi kisem zo ding hi cih lunggulhna tak tawh tua teng in kote, a thahat pen ahi lo, a thanem pen mah Topa in ko nuta maw, hih tan hong puak ahih manin ah nakpi takin ah Topa tungah ka lungdam a, hih tan kong sik theih nadingin ah zong a lamdang Topa maipha ka ngah manin ah nakpi takin lungdam hi cih tua hong gen nuam ing. A cilin bel gelh lo ding zong ka cih pian hi in, ahi hangin ah siapa mah zong, kum in ah, tua dan khat zong, hong pai hi dan veng, fundraising la hi keng, ahi hang vei lua ka hih manin ah ka cih leh aman gen, tua zong gen in a cih tak ciangin ah tua, bangci dei a, itna veina i neih khak leh cih tua maw, tua hong genkhia hing cih zong gen nuam ing. Tua hi in ah, sum le pai cih pen Pasian hehpihna tawh US i leitang i om nak leh, i thadah kei nak leh, i thadah kei nak leh na sem leng kingah mawk ahi ve maw. Ken zani kong gen kha hiam thei keng in ah, nidang a Kawlgam pan a hong zin lasakpih teng pai takteh amau bel lawhcing taka ciah eng lo hong sa kei vo, eng lua. Pasian na leng ken to kai ve. Topa kei bang hihte dan hisak lo ken ci ngei maw. Bang hang hiam cih leh kei zong ut hi veng. Na sepsep baih lopi mate. Mi sila baih lopi. Ahi hang Topa to. Ahi hang tu hun takteh a piang bangbang a Topa in hong lungdamsak theih pen bang hiam cih leh, amau ka simmawhna hi kei ei. Ahi hangin US hong pai in, hong pai mah ei, kha thum maw, kha li maw, kha nga maw, khat hong tam uh. Honpi khat mah tawh ciah kitangsam ahih manin inn lo lo a kitangsam teng lei uh. Tua khit tak ciah kum khat zong cing lo in ah US leitang pai nuam. Tun pawlkhat bang pai thei nawn lo hi ta. Tun kei bang hang thupha ngah lua kai ve maw. Haksa genthei ka cih hang thupha ka ngah dan pen a lamdang. Tun ka nek ding ka tak ding pen den a ka cih mah bangin ah lunghimawh kual lo, na sem ding hi ziau. Part time ut maw, full time ut maw. Tawpna tu hun tak ciang bang, bangci dia, company a sem nuam tak kei leng Uber, ai kei leh ko kiang mah hi leh pen DoorDash cih khawng mate an puak khawng kisem thei lai. Sum ngah theih nading tampi tak om, sem ding hi ziau. I nek tawm ding tawh Topa in a buai lo ding deih man leh, mi a ding thupha ahi ding a deih man a, ei teng hi teng tungsak na hi mawk ahi ve maw. Inn lamah om lehang guai, US a ut lo, tu laitak inn i ciah nop hang bel US ut ngeingei ding ve. Mi paipai lai ciang amah zong pai thei, kei zong pai thei ding hing hi tai ve maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah bang bai zong US leitangah haksat gentheihna i thuak zenzen hang, tua i thuakna tungtawnin Pasian in eite a ding ngimna geelna a na nei ahih manin, tuni-in ah ei teng a kimu thei leh ama thupha sang kawma mite a ding thupha a suak thei ding ahih manin ah, tuni-in a thakin ka nuntakna tungtawnin le kong kalsuanna tungtawnin hihte mah in kote tha hong pia in, eite a dingin ah kalsuan ding leng bel, ka gengen mah bang, zania ka gen mah banga, i nai khat tha, i nai nih tha cih pen 10, 20 hong piate a dinga i nai nih tha ahi zong om, nai khat tha zong ahi zong om. I ngaihsut takteh tuate ah ken ka nek lel ding cih pen kei a dinga van geng mahmah. Bang hiam cih leh kei zong company a sem, mite khut nuai a ki-om ahih manin ah bawnghawl sialhawl a a kihawlhawl na mun pana tuate hong ki i ngahkhiat pat takteh tuate pen ei i pumpi kizepna lel a zat lel ding pen bangci dia lainat huai lua maw? I sia pawlkhat in bel hong theisiam in, inn lam ka tun teh na genthei haksatna uh na gen ding hi. Inn lam ah ten i haksatna mu lo bangci, a ut ut hong ngen, pia kei le hang, no mawtaw thang nei, inn thang nei cih khawng. Ahi hang en hi ta i genthei i haksatna pen Topan tua a tel ding, a thei ngiat dinga Topan ka nuntakna hong sek pen tun teh ka lungdam ta. Ka lungdam zawh sawt nai lo. US ka tun 12 sat pha ding ta, kum 12 pha ding ta. Kum 10 sung lungdam zo lo kai ve. Ahi hang Topa in ah hong lawn tak ciangin ah kum 10 khit takteh Topan ama sungah lungdam thei ding hong kalsuanpih maw. Tua ahih manin ah hong kalsuan thei hi hang a, keima tha tawh hong kalsuan hi lo in ah Pasian in ah ama kammal sungah Zechariah a lian 4 a neu 6-na sung ah bang ama kha tha tawh hong kalsuanpih manin tunin eite a kimu thei hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tunin ah tua kawmkal panin ah khui khat kong pua a, hih pen na dip kei vo maw? Khui zuak, laibu zuak ci khawng bel a zuakte zong a na huai peuhmah in ah, a cil in ah meigong tagah ka vei luat manin ah ka hih theihna bang om ding hiam ci-in ah, bang ci leng ci-in ah ngaihsunsun in ah 2018 pen piakkhiat kum tawh ki-ap in ah ka nasepna sung panin 50, 100, 150, ka lungsim hong lut mahmah takteh OT deihtakin sem in 200 cih bangin ah ka piakkhiat tak ciang hih sang a tai zai zaw ka sep theihna hangin ah khui khat bawl limliam in ah zuak in hi leng a 1000, 100, 200 hong a hi lo a tul ang sim thei ta sam deih ciang ka lungsim hong lawng lam mahmah ahih manin ah bawl. Tua leh hawm ding khat, hong hawm leng bang Sia Pau bang zong kha kha mai ding kai ve maw. Bangzah pawlpi mi bangzah om a na na zuaksak o, Pasian nasepna ding hong ci kha ding. Tua kawmkal pana kihawm thei lo, master khawng hoih taka deihtak hong bang loh tak ciangin ah bangbang hi zong ci thu mah ngen in ah tua banga gan kalsuan thei dinga ready a om takteh ka khui hawm theih ding hong om e. Ken ka ngaihsutna bel huhna ngetna ding suak ahih ciangin ah khui khat 10 a hawm ding cia ka kiginsa hi ve. Tua leh ka hawm dinga thu ka nget takteh Topan ka lungsim sungah hong telsak thu bang om hiam cih leh khui hawm ding sum ngah mah ni ci, kingai lo ding cih pen tel ci taka tel. Ken zong tu dong khui ka ngaih loh tam mahmah. Siang gen mahmah. Tua tak ciangin ah ai tua pen a kingaih loh ding ka ngaihsut tak ciangin ah en zong i neih val a lam vala i bawl hi lo, i siam vala i bawl hi lo mate. Pasian a ding i siam pen man zong hi tuan lo, i hih theihna sunsun i sukkhiatna i tak ciang kingaih ding pen lunggulh lo mahmah ka hih manin ah den takteh kei tungah hi zong, khangnote tungah hi zong, siapa tungah hi zongin koih ni in ah maw, ngai ning a cite in ah free taka la thei ding. Ngaihna tawh no hong lei ding maw? Ka ngai ding hi, hi mawk ai ve. Bang hang hiam cih leh ko lasakte a ding nong ngaihsak kei uh a leh ka Pasian nasepna uh pen ko a lawh a cing lo. Pasian in hong zang lo cihna hi mawk in a tawm pen thumvei hi sese lai ei ka gen pen maw? Bang hanga thumvei ci sese ka hiam cih leh khatvei ngaih tawh pen la pen ngaih ngei lo. A siam pen lip hi uh i cih Kawlgam a ding. Tuate a na leng zong guai khatvei tawh ngaih sam lo mate. Nihvei thumvei taktak ciangin ah Pasian late bai leh Topa kiangah ka thungetna Topa dawng 12 om hi. Hih a ngai kha peuhpeuh in a dawng khat teitei tawh a nuntakna ding, a kha nuntakna ding, amau a ding a kitangsam bang na na hopih in cih ka thungetna ahih manin ah na na ngai le uh cin dawng khat teitei tawh Topa na nuntakna ding a kitangsam bang Topa lam hong lak ding, tha hong pia ding hi cin tua gen nuam ing. Tua ahih manin ah den tak ciang ka ngai ding hi ci hi mawk ai. Pawlkhat ten ka ngai mah ding hi, thumvei bek hi kilo ding hi a citen zong kingai thei. A siat dong ka ngai ding hi a citen zong kingai thei maw. Nong ngaihsakna uh pen ko ka nasepna uh a ding Pasian minthanna ding ahih manin ah tua hong puak hing cih tua zong gen nuam ing. Tua khit tak ciang tua dan nimnem teng tawh kalsuan toto a, a kalsuan hi ung in ah, cidam a le March kha pawl in ah i lam ciah in ah tua Topa hong piak i thupha teng mah va hawm kik ding a maw, Topa in ah maban koici ding cihte a kipan innkuan vai tuamtuam tawh kalsuan to ding ka hih manin ah bek tham lo in ah hih ministry, hih vision te pen Topa hong piak hi a, hong tangtungsak ding, hong lawhcinpih ding, a tawp dong tunpih ding ka upna hi. Ahi hangin note thungetna kitangsam ka hih manin kei tha mate, pawlpi ah ka om hangin ah pawlpi ah kihelna cih bang om nei lo, ken background ah bangmah om lo, ka background pen i vekpi Zomi khempeuh mate, mi thu um mi khempeuh hi pah ahih manin ah no i thungetna kitangsam ahih manin ah thungetna makaite in zong a tawntung ci keng, khat veve takteh na lungsim uh hong phawn hun tak ciangin ah thungetna nong phawk ding uh zong tua hong gen nuam ing. Hih nasepna pen kei kia sep hi lo a, a kihel kha den a sum i don takteh pia khat a khia ahi zongin, pia khat a khiate zong hih ministry a kihel hi pah ahih manin ah thungetna mah tawh zong nong tawh sawn uh a, nong panpih, nong support lai na ding un ah Jesu min tawh hong cial ing. Tu-in ah ka phone panin ah music khat hong hong ning in ah maw, tua hong ngaihsak un la, ka pil man hi lo, ka siam man hi lo a cih mah hi in cin Pasian kiangah ka ki-apna la maw. in Sia Til Mun bang phuahsak hi inah, hih la pen ka nuntakna a dinga, kei a dinga Topa tung ka ki-apna la ahih maninah, tua khit tak cianginah minute tawm khat nei la ahih maninah, a kinawh mahmah inah hun Pasian kammal ci diam, teci panna tawh ahi zongin maw, tawm hong gen samsam lai ning ei. Mihing i lei nunna tuihual bangin paipai ve. Zingdam huih nung bangin ka nunna mawlkhum diaidiai. Tawmkal ka nun sungin Topa gam a ding sem ning. Pilna siamna ka neih loh hang, hong zang in ka nuntakna Topa, kicinna ka neih loh hang, ka lei ka khut ka khete khempeuh na minthang ding hong zang aw. Khatvei ni tak ciangin ka khualzinna hong bei ding. Tua ni ciang Topa mai ka sut ding om lua in ciang, tawmkal ka nun sungin Topa gam a ding sem ning. Mite bangbang a gel zongin, hong zang in ka nuntakna Topa, kicinna ka neih loh hang, ka lei ka khut ka khe le ka aw na gam a na hong zang in. Mit tawh en dih vo, mulkim huam hi tu tampi. Belh nang mun kip nei lo, hong piangsak a thei nai lo. Sihna hi lamsuan kawm, lungkham sul naupang kap uh. Tuate kuanin hong zang aw ka nuntakna Topa, kicinna ka neih loh hang, ka sep ka bawl ka hihna khempeuh na minthanna hong hisak aw. Na gam a ding hong zang aw. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah Pasian kammal tawm le teci panna tawm khat hong nei nuam ing in ah, a masa-in ah hih i pawlpi i i thubulphuhpi pen mah hi maw, i vekpi in ah i simkhop dingin ah tuni in ah hong cial nuam ing. I vekpi in ah Johan a lian 3 a neu 16 maw. Khat, nih, thum. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. I Lai Siangtho sim a thakin Topa in ama minthan nading zatsak ta hen. Tuni in ah i theihtheih sam mah bangin ah ka nuntakna tawh tawmkhat hih gupkhiatna tawh kisai ken teci hong pang nuam ing a, a diakdiak in ah siate hi ta leh hih Facebook tung pan ahi zong, YouTube pan ahi zongin ah i et tak ciang mi tampi takten zong tampi tak na na gen in ah i tate ading, khangnote ading i vei manin ah, a diakdiak tuhun tak ciang lamkim lampam ah vak lo napi hangin ah Jesu a nei taktak, i lungsim ah a teng taktak mi kitawm ahih manin tua tawh kisai in keima nuntakna kei zong kum 12 ka pha ken piangthak ka cihna tungtawnin ken teci tawmkhat hong pang nuam ing. Pasian thupha tawh Pasian i a it le Pasian thu tawh a kikalsuan innkuan sung pan khangkhia ka hih manin ah Sunday school kah khawng tuate, hih lamah Awana kici a tamzaw maw, ni nga ni nitak kikhop ko pen bel i tu lam ciang i Awana kici in ah, EYA kici in ah, tua khit takteh ka inn uh le biakinn kinai mahmah ahih manin ah khangno kikhop hi ta leh naupangte le kikhawm tangtang. Ka nun pen ka neu a kipanin ah an pham khawng, tuate sawm a khat piak ding ci khawng, kikhop pet loh ding, mi tawh kitolh loh ding ci khawng hilh in ah, tuate pen Pasian thupha tawh zo mahmah maw. Zo mahmah zong hi zo mahmah. Sawm a khat bang naupang neu hi hang a pia tangtang. An pham khawng bang zong pia tangtang in ah, ka nu bang tennan ka inn a om loh hangin ka nu om te bek a pia hi lo in ah, tua bang citak mahmah a om. Sunday school zong pongman kah. Tua khit tak ciang a ko EBC ka hih ciang uh a pongman a pen kum khat khat vei pen hih pawlpi camp kinei. A kineihna sungah pai tangtang. Jesu ngihna thu, Johan a lian 3 a neu 16 pen za zong thei, zong tel. Lut ngah phial, camp pai sim, piangthak, teci pang pahpah. Hi mai maw? Lut ngah taka gen ta, teci pan ding khawng nidang bang hi leh neu lai leh teci pan ding ki-at sia hi ve maw? Kul lo, tuate lut ngah sa gen zelzel thei ta. Tua leh kei le kei a piangthak mah kisa. Piangthak, biakinn, biakna sung kihel ka hih manin ah, piangthak kisa bek tham lo den a ka cih, a nungah a zui hi sawm a khat piaknate zong sem ka hih manin ah, khamuang mahmah dan a kinei ka hi ve. Tua leh 1990 tak ciangin ah, i gam pen leitungah tu laitakah a buai hi, Iran le Iraq zong kibuai maw, sorry, Kuwait kibuai. Tua ciang, ei a tapeih mah uh khit ahih tak ciangin ah, galkapte le aana kituh laitak hi in ah, March kha 27 ni pen Tatmadaw ni takteh bang piang ding cih pen a kibuai mahmah laitakin ah, tua ma kal lianin ah camp kibawl in ah, camp ah pai teek lui hi lai ve maw ka camp uh. Tua leh min thu kigenten en pen radio ci khawng tu lai-ah tidin i ngah nading om vet lo e. Tua a kigen tek ciang nang si lecin koi teng pai ding. Ahih kei leh nang gal hong tung zenzen leh kua tai ding khawng kicin. A kigengen tak ciangin ah, kei pen ka ngaihsutna camp khawng a paipai ka tak ciangin ka sih leh zong vantung gam tung ding ci-a a kingaihsun sitset ka hi ve. Tua leh tua a kigengen kawmkal in ah ka kingaihsut a leh ka khang muang het lo. Tua ci ka khang muang het lo tak ciangin ah camp pen a kipai takteh tamzaw pen piangthak le piangthak lo hong kikhen ahi ve maw. Piangthak a tu lenlen den kei ka hi ve. Tuiphumna khawng zong a sin tangtang. A hiang tua hun tak ciangin ah ka kha muang lo ahih manin ah piangthak lakah ka tut ding hi thei nawn lo man piangthak lo lakah tu in ah counseling kineihpih li le nga hong kikhen in ah counseling kineihpih in ah Pasian thu hong kigen. Thei lo mahmah den kei tak ciang a lamdang a kilamdan nading thu hong om nawn vet lo. Ni khat ni kilamdang lo, ni nih kilamdang, ni thum ni kilamdang lo, ni nga ni a tawpna ni a zing ciang kiciah dih ta. Counseling mah cin kilamdang lo ka hih tak ciangin ah tua a group ah hong kikhen tak ciang va pai in ah mite in khut lamin thu ngen kei ta leh kei a ding kilamdang lo ahih manin ah bangbang hi zong ka lungsim sungah Lai Siangtho sungah Pasian in a sap mi tawh tama a teel mi tawh mi ci ahih manin kei pen Pasian ta hi nawn lo ding, Pasian teel hi lo ding ka hi ve maw cihna leng ka lungsim kikhiam zo ta maw naupang ka hi hangin ah. Tua kawmkal in ah tua bangah Topa kiangah Topa, nangmah nong itna bel thei ing in ah, ahi hangin ah ka kha muang thei mahmah kei, bang kisam ka hiam ci-in ah thu zong naupang ka hi hangin ah tua lai naupang thunget danin na ngaihsutsak un la maw. Ngen. Tua leh Tua counselling pen nai 2 pan nai 3 kikal hi, nai 3 khit takteh a group a kikhenna panin ah i phual a kizuan kik ding hi ta. Lawmten zuan deudeu, kei pen a zing ciang kiciah dingin a thai ciang tam a dawn in gal tung ding mai le sileng koi teng tung ding cih ka lunghimawh ta ahih manin ah kei pen lawmte paina lam pai lo in a leh lamah pai ta. Thu ngen pah, Topa, tuni kei a dinga nong telsak kei le kei pen hell gam pai ding hong phal na hiam ci ken Pasian sengkhaw pah kai ve maw. Tua tak ciangin ah thu ngen kawmkawm in ah pai hiathiat in ah beng bom bi tung khawm ah kiteng vengvang ven ci ne. Tua kawmkal in ah thu ngen in tua le ka pai kawmkawm in ah Topan ka lungsim sung khat ah hong theihsak le hong kitelsak thu khat bang om hiam cih leh, ka tanu aw, nang nong thei la, ahi hang na lungtang ah nang sang kei hi, cih khat hong theihna khat Topan hong theihsak tak ciangah kitel lian e ka lungsim sung. Aw, nidangah ka theihtheihte pen ka khuak i thei a, ka lungtang ah amah ken sang lo ka hih mana khamuanna a nei thei lo cih ka tel a kipanin ah tua ni pen kei a ding ka lungdam pen ni ni leh Jesu ka theihtheih pen ka nuntakna ka neih ni hong suak mawk ai ve. Tua Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah kei bang nuntakna i nei kha i om hiam, khangnote, upate, a makaite a kipan? Bang hang hiam cih leh Pasian min i phat hanga a kipiangthak hi lo maw. Thu i man mahmah hanga zaw a kipiangthak hi lo. Sawm a khat manman i piak hanga, biakinn manman i pai hanga a kipiangthak hi ngiat lo. Dena upaten a lunggulhna a gen mah bangin ah pianthakna i cih pen Jesu theihna tawh zong a kipiangthak hi lo. Sia Go Nang in a teci panna za kai ve Atlanta. Amah bang piangthak nai loin ama hangin mi tampi tak piangthak ci ei. Sorry, mi khat piangthak. Amah piangthak nai loin ama hangin misi ding na leng thokik ci. Lai Siangtho pen zaknopsa ka manin ah lumlet in ah kikek hel zen ci ei ve maw. Kikek in a gitgitna bang, ahi hang kei in Jesu ka nei kei ci mawk ai ve. Tua bang mi tu laitakin kinei in, amah zong ama nuntakna gen nuam masa khol lo ding, ahi hangin ah kisamsa ahih manin a genna pen ken tun ama nuntakna tungtawnin ei mahmah zong Pasian nasemte a kipan, kei a kipan i kisittel ding tunin a thakin gen nuam ing. Na zakzak Jesu itna, na zakzak hih na Lai Siangtho ni i simsim hih kammalte na zakna bek lo na nuntakna a nungta nai hiam? Jesu na nei takpi hiam? Tunin kisittel ding hiam? I cih mah ban, siapan a gen mah ban, na neih nai kei a leh hih teci panna cih khawng hong sawl lian a om nai kei leh na sungah amah a nungta nai lo cih pen na kitel ding hi pah maw. Hih dana naupang no hi hangin a lawp lo mahmah i tak ciangin a nidangah ka teci pan leh tua kumah ka teci pan pen kilamdang ngiat pah. Tua nidangah ka teci pan pen siamaten i khut lap tak ciangah hong ki-atsak in tua pen a lot ngah hi lel ei ve. Ei hang tua hun takteh lot ngah zong kul lo, nidangah ka teci pan a ka lot ngah ngah gen gen zong a kul lo. Tua ka gen mah bangah mipi mai gen ngamna hangsanna Topan hong pia ta. Bang hang, ken Jesu nei takpi hi veng, lungdam hi veng, khamuang hi veng, sileng vantung gam tung ding cih kitel hi veng. Sorry. Tua ahih manin tunin sanggam u le naute, thei napi a gamtatna hanga vantung gam a kitung hi lo. Jesu Pasian ta a kisuak ahi lo lam tel a, bek tham lo in ah i Jesu i neih thei gegu napi in i neih nai kei leh tunin ah gupna ni hi maw. Topan na nuntakna hong hawisakna i cih pen tunin ah nang hong ngak lai hi. I nuntakna pen i gengen mah bangin ah ei khut sungah om lo a, Pasian khut sungah om a, dentakte bangci ding kithei lo a, dentakte si lecin na kha nuntak nading na khamuang lai hiam? Tunin kisittel ding hi hang. Tua ahih manin ah tunin ah a khangnote hi ta leh, a diakdiakin tulai khangnote bang lunghimawh deuhdeuhna, tena kong gen, ka vision te kong gen mah bangin ah khangnote bang lam gei ah a vak vai lo zaw in ah biakinn ah om napi hangin ah i kikhopna teng pen a piangthak a kisa tam mahmah. Ka paipaina zong mu kai ve. I nuntakna kilak e maw? Lai Siangtho mahte sung bang sim leu cin a gah a kimu thei ei ve. A nungta taktakte, Jesu sung a nungta taktakte pen a gah a kimu khia thei. I gah khiat kei a, ahih kei leh a kimuh theih nai kei leh a nungta nai lo, a nei nai lo hi gige na hi ve. Tua ahih manin ah la sa thei ta ngei, ahih kei leh music siam ta ngei, ahih kei leh praise and worship ah kihel lel hi ngei. Tua pen piangthakna hi nai lo hi cih tunin a thakin nong na tel dingun tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Jesu hong itna thu, singlamteh tung ei mawhna tangah a sihna thu, nang thuak ding tangah a thuakna thu, simmawh pampai cilpih ei thuak ding tangah a thuakna pen tunin ah nang i a dingin ah na san ni ahi theih nadingin ah a thakin Topa in ah na tel zawh loh ama hong itnate tunin a thakin hong telsak ta hen. Tuate a nihna ah ka nuntakna ah pen haksana pen Pasian in ah hong sekna tam mahmah ahi ve. Hong sekna tampi takte lakah hih Khristian nuntakna thu um mite le thu um lo mite i kilamdanna i et tak ciang ei thu um mite pen khuavak tang, thu um mite pen thu um mi lote lakah khuavak bang a tang ding pen Muslimte tawh zong na sem khawm ngeingei, Hindute tawh zong na sem khawm ngei. I lungsim pen ei Khristiante pen poi zaw. Ka nasepna bang uah ka gei lianah khat pen Yakhain kala tak ciangah amau pen itna, deihsakna, veina nei zaw. Mi hi gentheite khawng veina. Ei tak cianga khasum mat khat kikhai lel pen buai mahmah. Amau tawh pen om thei lel mate. I lungsim khawng ngaihsut le ei sa amau hoih zaw mawk ahi ve. Bang hanga ei hoih thei lo? Nambat khatna ah Jesu Khazih gumpa le pan a sang khinte a dih hi ta hi ve maw? Bang hanga khuavak banga tang thei lo? I nuntakna mite in bang hanga khuavak a mu thei lo? Mite in ah ei tungtawn a Pasian mu thei lo i cih tak ciangin ah, tua dena i gen Jesu hong itna in hong tatkhiatna pen i mawhna khempeuh pana hong honkhia hi in ah, pianpih mawhna hi. Adam le Eva tungtawn a ut in ut ta kei leng, sem in sem ta kei lecin tua mawhna khempeuh pana hong tankhia. Yang tua i mawhna gah hi hazatna, kiphatsakna, kiliatsakna, bek tham lo in ah huaihamna, angkawmna, deidanna, Pasian deih loh sepna cihte pen tua mawhna i gah hi in ah, Satan in ama ta tak, ama ta i suah takteh tuate tawh eite hong zet tak ciangin ah Pasian maipha i muh ding banga i muh theih lohna pen tua mawhna themthemte, mawhna a gah liklekte, hazatna, mi gensiatna cihte en na kemkem lai ahih manin ah Pasian pen dena i la i saksak mah bang siangtho ahih manin ah ama maipha a mu taktak zo lo i hih lam pen ken zong ka nuntakna thei kai ve maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah pil pen hang ei, siam pen hang ei cih lo in ah tuni-in ah a mawh pipi mah, a gina lo pipi mah Topa in amah tawh kizom a, ama kiang i zuat ding Topa in hong deih hi tuni-in ah maw? Tuni-in ah mawh mah ni ci ei. Mi nong theihpih loh, kei bang nong theihpih uh sang, nong theihpih loh uh pen ka lungtang a a kimu thei bang hileh no mai-ah ka lak ngam loh ding mi om ahi ve. Pasian um ing, um ing ci napi in bang ci, khat veivei tak ciang, lawmte pawlkhat le pistol nei le i kap ziau nop khong tam mahmah mawk ahi ve maw? Jesu nei a cite a zumhuaina zumhuai mahmah, no mu lo, a hiang en nei. Pasian in thei ahi ve. A hiangin ah min a theih loh hang Pasian in thei ahih manin ah tuni-in ah i mawhnapi mah tawh, i ginat lohpi mah tawh, mi hong theihpihte, mi i, bangci dia hong kawkkawknate mah tawh Topa kiang i zuat ding Topa in deih hi maw? Lengtong Pau no i thugen pen ken, ka tel mah pen ahi kha tam maw ci-a ka gen hi in ah, tua kawmkal a nungak Salt Lake City pai in ah amau khuapih tam a ci-a, ahi hiam ka cih leh hi mah ci-a, ci-a tun bel hangsan taka gen ngam ka hi ve. Aman pen Malaysia om tak ciangin ah, a khuapihte in ah a pianthak takteh ci ni, a khua pastor sem dinga sawl dan ahi ve. Tua pana amah zong a tuite dawn thei zel ahih tak ciangin ah, a pawlpi mite in ah maisak lo, sia a na sam nawn lo. Tua ciangah aman bangci gen sa hiam, Pasian in bel hong maisak in, ka pawlpi mite in hong maisak lo ci se hiam maw? Tua tak ciangah ci in ah, tuni-in ah bang bai zong mite muhna zong gina kei kha mah ni. A hiang Pasian muhna a siangtho i suah theih nadingin ah i ginat lohpi mah, i lungsim tawnga i ngaihsut, mi i muhdahna, i hazatna, i deidanna, na i saknate mah Topa kiangah zuan a, Topa sem kha mah ing, mi mudah kha mah ing, tua ci kha mah ing ci-in ah Topa khephungah zuan lehang Topa in a tawntung a tawntung hong maisak den ah amah kiang i zuat ding bek ei i mawhpuak, ei i sep ding ahi hi ci-in tuni-in ah a thakin gen nuam ing. Tuni-in ah tua mawh maisakna om lo hileh tuni-in na mai nuang, na mau to note mai keng ding ngei lo ding hing. Mite muhna sanga kei i kuamah hong muh loh, kei le Pasian bek i ka kitheih ka mawhna pen liat cih taka lian ahi ve maw? Mite hong muhna telel pen cihtak vet lo. Ahi hangin tua lian mahmah ahih manin ah dena ka gen, awmtal liang banga ka pai hun pen kiphatsakna, kiliatsakna, Topa deih het loh, Nebuchadnezzar zong kum 7 sung, ganhing banga omsak pen a kiphatsakna ahihna teng tawh, kei zong tuate nengneng a kipan a hong kigen thei het loh ding ka theih tak ciang, ka neih tak ciangin ah kuamah i phawk het loh, kuamah zong hong kikhawm ken ci lo napi-in kei biakinn kikhawm nuam lo lel. Kuamah lasak ken ci lo napi-in lasak ding hong thadah lel. Bang kei awmtal hi veng, kei ding zo lo hi veng. Bang hang mawhna in kei hong tuam hi veng. A hiang tua pipi mah tawh Topa khial mah ing ei. Tua pipi mah tawh, hih vai tuamtuam te khempeuh zong Topa kei tua ci kha mah ing, ka mawhna hong maisak, deih kei mah teh a hiang sem kha ing, ka mawhna hong maisak in ci-in Topa khephung ka zuat takteh Topa in hong maisak ahih manin tuni-in aman ama kha tha hong pia kik in tuni-in note mai-ah ama hoihnate ci pang kik thei ding le note tha a pia thei dinga Topa a thakin a thathak hong guan ahi hi ci-in teci panna le hanthotna hong pia nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, a nihna ah a va het lo thu hong om ahi ve. Bang om hiam cih leh, Mate a lian 5 a neu 43, 44 sim zo ni maw? Na galte it in, nang hong bawlsiate ading thu ngetsak in, tua teng lian sim ziau ni a tomin. Na sim le uh cin, Mate a lian 5:44 pan na sim le uh cin, ei Pasian a nei, Pasian a it, Jesu a neite pen Pasian in eite i galte na leng a it ding, amaute ading thupha a bawl, thu a ngetsak dinga eite hong deihna hi gige. En bangci, ei dena ka gen mah bangin a thu um lo tate sang eite pen bangci gal hau zaw ina, gal i cih takteh thau tawh i kikappihte hi lo i maw. I lungsim sunga i sanggam zong hi thei, dena i sanggam patte ci pan mah bang i nu i pa zong hi thei ei. Kei zong nu le pa gal khawng a nei lua kai ve. Sanggam gal khawng nei lua. Bang hang, lungkim lo hi den kei maw. Sanggamte tawh kithutuak lo hi den kei, gal hi pah le lai ve maw mau. Tua khit tak ciang lawm le gual, pawlpi sunga upatna sunga siate hawmthawhnate khawng zong a lulu tawh tuate pen gal no khat mate na hih manin a Topa na, na galte itin nang hong bawlsiate ading thu ngetsak in ci hi. Tua ahih manin a Topan eite ama tate pen mite tawh a ki-it ding, itna Pasian ahih manin mi teng tawh a ki-it ding deih ahih manin tuni-in ah gal na neih leh na innkuan sungah maw, na kim na pam ah maw, pawlpi sungah maw, i khualam ah maw, gal na neih a nang hong langpang, nang hong huh ding na lamet a hong huh lo, hong langpang a om zenzen leh tuni-in tuate ading itna khahkhia ding hi hang. Tuate adingin ah thupha ngetsak ding hi hang. Tuate adingin ah amau ading, kei bang haksa ka sak mahmah penpen, hih haksat gentheihna sungah hong dom ding tata ka ngaihsutte in ah kei hong tuankhia. Tua takte na sa mahmah, na sa mahmah in, ahi hang a beisa kum a kipan ken amaute ading Topan thu ngetsak zo dia thupha hong pia ta. Ken amaute ading thupha pia zo ta maw. Topa a ciu na damsak in, a sabawm lawhcinna na piaksak in, a hihna khempeuh na minthan nading na zangsak in cin Topan thu ngensak zo ta mawk e. Ahi hang kei kum 10 sung tuaten kei hong hen maw. Na sa geugau mahmah kai ve. Bang hang hiam cih leh i lawm tata hi ven. Ei huh ding tata hi ven. Ahi hang bangci amau hong huh lo hong langpang. Ei hong phong ding a lo a kilawm tatan bangci hong langpang. Ahi hang tuni-in ah i galte ading Topan thu a ngetsak ding, thupha a pia ding hong sawl ahih manin tuni-in ah mimal kim ciat in gal nei lo peuhmah lo i vekpi a maw, kidong in video bang ah ei a tek a ki-en thei ding leh pen i gal nono tampi tak om lei ve. Tuni-in ah tuate adingin ah thupha ngetsak in, amaute ading thupha bawl in, amaute adingin ah itna i khahkhiat ding tuni-in ah a nihna gen nuam hi hang. Khristiante nuntakna maw. A thumna ah Thessaloni masa a lian 5 a neu 16. Na lungnuam tawntung un, thu na ngen den un, hih in Khrist Jesu sungah note ading Pasian deihna ahih manin a piang khempeuh, a piangna khempeuh ah lungdam na ko un. Topan eite a tawntung a lungdam den ding, a lungnuam den ding a hong deih. Cina ta lecin na lungnuam ding Topa lunggulhna, Topa hong deihsakna hi maw. Tuni-in ah sihna natna i tuah takteh Topa tung lungdam a koko ding kikhan mahmah ding hi. Leitung i nuntakna ah a vanglian pen leitung vantung uk Pasian theih lo ah a piang khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah na ta lecin Topa tung lungdam ko in. Sihna na tuak leh zong Topa theih lo kala piang hi lo man Topa aw lungdam ing na ci in. A lamdang Topa kiang pana hong pai lungnopna, daihna na sungah hong om ding hi. Tuni-in ah haksa mahmah hi. Ken zong ka zak zawh sawt mahmah napi in practical dia ka hih pen ka gen mah bang kum 2 sung hi pan maw. Haksa mahmah napi. Dahna sungah lungdam ko ngaungau ding pen haksa mahmah. Ahi hang ko le hang a lamdang pi a Topa i Kha Siangtho in hong ompih in tua dahnate sungah zong ama min hong phatsak zo hi ve aw guai. Tua ahih manin ah dahna sungah na vai a senpi lohna sungah sangkahte hi ta leh, nasemte hi ta leh, mi mai na muh lohna sung na le zong Topa lungdam ing cin la, Topa tung lungdam na koko. Bek tham lo in ah, dena chairman pa in ah a sem mah bangin ah Late na maza sungah maw, lungdamna tawh Topa kongpi ah lut un la, phatna tawh ama huang sungah tum un ci ahih manin ah, nisim i nuntakna ah thupha kilunggulh mahmah napi in, thupha taktak, thupha i thusim pen haksa het lo napi in kisem lo. Tua thupha i thusim, lungnopna thusim i cih pen phatphatna sungah thusim om ahi ve. Haksa ta lecin dena ka cih mah lungdam koko bek tham lo in ah Pasian min na phatphat o. Khatvei 2016 kum in ah ka nuntakna ah ka ut loh pen khat tuak kha kai ve maw. Tuak kha kai tak ciang ka lung zong gim, na zong sem loh phamawh ahih manin ah sem in ah, ihmu lo pipi mah sem. Ahi hang Topan hong cing kem. Tua kawmkal laka ka nuno Annie a thei zong om ni in ah, tua in ah amah zong a nuntakna pen a bo a lah lo ahih tak ciangin tha hong pia thei zel pen haksa ta lecin lungdam na ko in la Pasian min na phat in hong cih theih zel khat hong om ahi ve. Lai Siangtho tungtawn ama nuntakna tungtawn hong hop sawn. Ken hi mah ei, phat mah ing ei ci ziau ve maw. Amah pen i haksatna a ki share i cianga tua kawmkal pana nuntakpih zo lo hi ding kai ve. 2016 takteh ka haksat mahmah takteh tua ka nuno kammal pen ka bil ah za bangcia za kik in ah, tua mawtaw hawl kawma ka om laitakin ah tua ka zak tak ciang kei zong Topa hoih hi, Topa lian hi ci-in ah Topa min phat in ah tua kawma Topa hong piak thupha teng ka simsim a leh ka thupha sim ding pen tam ci tak a hong tam e. I haksat gentheihna ci leng maw, i khut me langkhat, i khut langkhat zong bei lo e maw. Na sim leu cin, dam lote bang dam lo, nasep senpi lote bang nasep senpi lo, nga a cin ding haksa mahmah. Na thuphate na sim le cin, US i tun theihna, i cidamna, mawtaw i neihna, puansilh nikten i deih bangbang i neih theihnate a kipan, mate, sang hoih taka kah theihna, simsim lenga, hih lai sim deuhten bang thei ni na, i pawlkhatte na a gen tak ciangin ah, tau ne, mate, a 10,000 bangbang a lungdam koh ding om hi ci mawk ahi ve. I heh mahmah lai, sorry, i lungkham mahmah laitak le, tua ciang i lunggim mahmah laitakin ah, i lungdamna, Topa hong piak thuphate i sim tohtohna zong tua pen lungnopna, lungdamna thusim, Pasian thupha thusim ahih manin ah, haksat gentheihna sungah lungdam ko in, ama min phatna tawh, ama huang sung, ama maipha zong hin hi lehang pen i ngah ngei loh. En thupha i cih pen bang hiam cih leh, inn peuh i neih takteh, nasep peuh i senpi takteh, i deihdeih i lei theih takteh, iPhone 11 peuh i neih takteh, mawtaw brand new peuh i neih takteh, en thupha sak a. Thupha taktak maw, Pasian sung bek a om. A piang bangbang tungah lungdam na ko un ci maw. A piang bangbang tawh lungdam koh pen maw. Ken zong ka gengen teng pen hi zo hi nai lo, hanciam, ka hanciam sunsun pen tua hamphatna, ama sung lungkimna hong pia ngiat ahih manin ken hong hawmsawn hi zaw maw. In bang hang hiam cih leh, mihing in lunggulh, i lunggulh tam e, thupha i deih tam e, a thupha i deih i tam hang, a zungpi kitawn kha lo ahih manin ah, i ngah ding pipi a kilawm i ngah loh tampi tak om. Tua ahih manin ah, dena ka cih mah bangin ah, hih haksat gentheihnate sungah Pasian i hong itna tawh a kalsuante ahih manin ah, a piang khempeuh tungah lungdam a, haksat a leh lungdam ding, hong mudah om leh thupha na pia ding, na mawh a na gitloh na kisak pen leh Topa kiang na na zuan lecin, ama thusim, Mate 6:33 ah, Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon uh leh tua na khempeuh hong pia thuak hi cih. Zani a khangno hun a i gen, na makhanna pilna ahi Pasian i muhna ka leh tua Pasian sungah pianthakna, Jesu neihna, a man na makhanna, tua pan tua kong gen deudeu teng tawh i kalsuan a leh a piang khempeuh tawh ah lungdam na ko ko lecin, na thupha ding uh, i lunggulh uh thuphate pen a banbanin ah Topa in ah a na khun diudeu pen kimu toto le Topa i ompihna, Kha Siangtho lamlahna pen kimu toto ahih manin ah, tuni-in ah, i gen sunsun, teci panna tungtawnin ahi zongin, i kihanthotna om a tomno sungah mate, na makhanna Jesu Khazih Gumpa le Honpa a sang thei napi-in na nuntakna na neih kei leh tuni-in nang a dingin na nuntakna neih ni, na sungah Jesu na nuntaksak ni, ama itna na nuntakna hong luah ning hisak henla, a nei khinsate a dingin ah i haksat i sak mahmah mate, hih mawhna kol pan i suahtak theih lohna tungtawnin Pasian kiang mah zuan tangtan, Topa, ka mawhna hong maisak in cin Pasian khephung mah a zuanin ah, nisimin, naisimin, mawtaw na hawl kawmin, na na sep kawmin, na lungsim a hoih kei leh zong, Topa, ka lungsim hoih kei mah i cin ah, Topa kiang mah na lungsim tawh na na hopih inla. Bek tham lo a thumna ah, ei hong langpangte, ei hong it dia i lamette, innkuan sung, i unau sungah i gal a om khak zenzen a leh amaute a dingin ah thupha pia in thu ngetsak in, a tawpna ah haksat gentheihna sungah Topa min phatin ama tungah lungdam koko lehang, ama kiang pana hong pai lungnopna taktak, lungkimna taktak, ama thupha taktak i cih tuate hong luangkhia ding ahih manin ah, tuni-in ah i genna khempeuh tungtawnin mimal kim ciat a dingin a thakin ah i nuntakna a za bek hi lo-in ah i nuntakpih ngiat theih nadingin ah Topa in thupha hong piaksak henla, deihsak luatna tawh hi zongin ah, gentehna teci panna tungtawnin mate a uanga i genkhiatna Topa deihna tawh a kituak lo om a leh Topa le mimal kim ciatin nong maisak nading uh tua hong gen nuam ing. Mimal kim ciat Topa in thupha hong pia ta hen.